wodi yeligomani go babere bagwesokia bene nabo igo kumwiraniria ngambia mono gucha ase omo MCA we wodi yo Nyambega Gisesa ase okobeka omukia nabo igo kwenekibna amagendero ngwikiranare ase chinsemecho okwana kura sensemo yeli yabe amona keroka nigo batogire omukia bubaraibwe county ya Nyamira anene asokwenekibna chitaya ngubeko chire ase chinsemecho egento kerachikoba kegotinya obonchirilia nabo igo kubokinya anene chingaki cha magorobo mulikito polikapokara na kirana chinsemecho nabo igo gotwaliganiria orobotiro bagukwana nigo bamwiranira ngambia muno MCA kurwasoro ngorigarwe gwadiyeri go momo Nyambega Gisesa asomokyo yebo gwikirana chira chiri agendera ko bagakobariera ate bangambia muno sana otemire musaje ko musaje otemire ni na kero muntu keragatemire usakorire gento igo toko inya komotebia ngambia muno na angyo kande igo pongezi sana na ndo semere tingase miake etigarete okore gasingia umugambi nje gento ndagotebi gendera no moyo yo naba na inchi nabo bagenderete gukubikira max kirase nabo ndoche kero muntu akonya goteba ne epare yo yara twaliro borabu yabwate obwobo bonene ikiagera amajambazi abere gagufamia se pare yu lakini oborabu obuna boratokonye umugambi twagoteira mbia mono ukwana nigo batebire ngambia mono asokubekero gwechitaya ani nasi chinsemo chiri yabe na bwigo ne chinsemo oime yo muchokeroka yentubono korengana muna urabukira kunyara kabage gotinya oborendi chingaki chabotuko na bwigo kwirira obonchiri kogenderera yentukerere obokina we chinseme chiga lakini bono munanga kireteta yabekirwe nechiko keyi obo cherilio bonge nande gwetani mono negenderere gukora ibiashara biragenderere kobo nande gwetani mono ngosabera umwishimi wetu ngambia mono agenderere gukora amagendero muna yagendererete Fred mukwa etayene tokonyete konyoboke baongo babure nsara kibono loje koru bune yamuregete ensembuyero ishimi wa Nyambega Gisesa nyaga nyore gwanja to mende tayende chitanyonye saba iga guchimata chibangane abeke eri yabonsi tabeke eri yaba taunioga achimende nyango chimate kurende kurwa sensemo yende niko boigo batogirie anene obotinirwa serikali ya county ya Nyamira asomokyo bo kwene kiburango kinya ole chitauni au no ndubwate eta oborabu gaiga eta ebekire aneni gotogo sabanga nyandiriye kunyarekana chinge cyaro tekobekwe njere yikagere biashara bikorekane aiga somuchokeroka na kigimase enseme ya maiga bono munabono twe municipality na njera chitakire kuyigukana kuyigurubia egere tunyara ko batokore biashara abantu bamenye tororo bakore gasi batari no busibore abakora gasi ndiyonse na njere ndiyonse banyara ko babagakora emeroberi yabenjirere ngiya kombia mona singe nje yekewe kigitaya nonyena bo nigo baganire umwe MCA jiga gukora amagenderande bwekiranu egati abakoro baroisiria chibara nabo igone chinsoko cha mache yento bigo kira abatore gurube kurwaseme chandelia abagwetera ndongo sabatokonye tubwate getajo mata ge kurukuria misia ni getaje kikiara birange miake etatu getabwate mache atokonye gakiatogerosiri ngurukulame kimukaya uyo michinari yaba alafu ne para rende para ngure kabisa ndoje mbuyare na temete ngungura lakini yaguchiria mira bamuino gatara kuna atagira nyerigereri alafu nande ngendo gende nale sabo mugambi Gisesa ndoje mbuyare ngotinya gotemare nande ne bichana rende bichane tauni arende ya gasiatoe kobainya naende ndoto mumuntu banyu mwacha mwara tutale nande mwacha mwadu advice ngagito bwanda ko bagaiga ego twa muganiti anyale ko bakago just story gaiga ora tutalire karago tutalira gocha gaiga egere twanyara ko batoko marora twakamba twa bintu mbire tukunyara kwana twita ko batoko marora nande kerabe ira story na ritoko marora bya life nandagendere gutubegere bintu bine nandagendere gukora umukitachi kora igingo report rigetasini kya obwanchete kya Ndizi TV kurigase county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara